hakoni ta hukte buhuk song tring bisi ketal no rugui jotono no hamjak mung tei siba ya faro kubangma bisini haike no taklai bo bilai no hohom dodom ke tring palai mani nukjakha kubangma bisini haike no taklai bo state level district level joto jaga no hohom dodom ke palai mani nukjakha tei omono karibo kubune haste rogo Telangana rogo bo palai mani nukjakha sema rogo hungkangke Hyderabad rogo atifano palai jak phano asuk mane hohom dodom ke palai jege taklai hungkangke bilai no Hyderabad to Telangana hasteo palai mani rok nukjakha taklai hungkangke narok jotono saima bunya chini Tiprasa chini Jishno Deborma aro sogijak noroi ko jotono mangpili rok nugui tongbaina chini Tiprasa hasteni khoroksa je Jishno Deborma chini Jishno Deborma jago governor hingui Telangana hasteo thangsogui mabai amoni bagino bilekino mane tebo hohom dodom ke ajago tiring palai jagui tongo gai ajagani local bilekino orti denge phaijak noro nugui tongna gai kobangma no chini parampora rok no saimanani bagui borok jotono ichuk wngui no ajago gas wngui phaimajak phainai norok jotono nugui tongna screen o hingke khaponi thukte buksong taklai Bangalore Hyderabad omo hai jaga rogo belai no hohom dodom ke tiring palai jagui thangka khali Mumbai o palai jakna nangthong Kolkata o palai jakna nangthong India o je state tongmani joto jaga no chini Tiprasa ni hukumu rok no boi nuknani wngthong chini obo no naharmung khaponi thukte buksong.